Ma lugesin ühte raamatut FT kohta. See tähendab Fuck This Event. Ehk siis eesti keeles käigu kõik kuradile või käige kõik perse moment. Aga mis see tähendab? See tähendab seda, et su elus on juhtunud mingi siuke asi, mis on reaalselt sulle siukse hoobi annud munadesse. Et sa oled kohe saanud aru, et nii ei saa enam jätkata. See on nii tugeva kaaluga moment, et see jääb sulle ilmselt eluks ajaks meelde. Minu käige kõik perse moment oli... Noh, see kestis väga kaua. See kestis terve aeg, kui ma käisin põhimõtteliselt palgatööl ja siis kutsekooli lõpus. Ja see nägi välja niimoodi, et iga hommik ärgates, iga päev rongiga sõites tööle, iga päev tööl olles, iga päev töölt koju tulles, iga päev õhtul kodus, mul oli peas see sitt tunne. See sitt tunne, et nüüd iga päev ma pean tegema seda sama asja ja nii ilmselt mitukene aastat. Kui ma midagi ette ei võta. Mul oli päeva jooksul kogu aeg tugevad ärevuse hood. Ja see oli nagu... Ma ei tea, ma elaks nagu põrgus. Sest et kui ma vaatasin teisi inimesi, siis mul tundus, et neil ei ole nagu absoluutselt selline seisund nagu mul. Et nagu, okei, ma muidugi ei ole... Noh, ma ei saa mingi oletuseks ju nüüd nagu teha. Et ma vaatan inimese peale ja ma nagu näen, mis ta sees toimub. Aga ma ei tea, miski nagu ütleb, et teistele ei olnud nii hull seisund kui mul. Ning sellest sai minu motivatsiooni allikas enda arendamiseks. See sundis mind tegutsema üks ta puha, mis seisu mul hetkel on. See sundis mind tegema YouTube videosi ka isegi siis, kui ma sain 20 vaatamist oma videole. Ja ma olin see video alla pannud mitmeid tunde. Ja ma tegin ikka edasi neid. Ja lõpuks ometi mind hakkab veidikenegi saatma edu siin platformi peal. Ja see on väga hea tunne, kui lõpuks ometi sinu raske töö ja ka nüüd minu editori raske töö hakkab vilja kandma. Nii et jah, see on super. Aga on ka suur võimalus, et sul ei ole veel sellist momenti elus olnud. Võibolla sa oled liiga noor veel. Võibolla sa pole seda täiskasvanud elu veel tunnud. Aga muidugi, kui sa oled täiskasvanud ja sa oled selle 95 tööga rahul, siis super. Siis ma väga õnnelik sulle. Aga ma tean, et väga paljud teised noored, kes siin maailmas meil on, nemad ei ole rahul sellega. Ja neid alles ootab ees see fuck this event. Ja hoia alt, sest see hitib tugevalt. See, kus sa saad aru, kui sa oled tööl käinud mingit aega, või siis teinud nagu mingit asja, mis sulle meeldi, aga sa pead seda tegema, siis sa oled sunnitud seda tegema. See pärast, et see on ühiskonna poolt meile sisse pandud ja me peame neid asju tegema. Ja muidugi ma ei ütle, et sa võid laisk olla kodus ja mingi lihtsalt kuradi peeletada. Vaid ma räägin lihtsalt meie eluvalikutest. Ja see valik ei pea olema see palgatöö, mida meile surutakse peale. See võib olla üks ta puha, mis ettevõtmine, mis sulle endale meeldib ja mida sa päriselt tahad teha. Sa ei pea mitte kedagi teist kuulama, kellega sa kohta elus ära ja vahetaks, et ta see meelde. Ühesõnaga see fuck this event annab sulle räigelt motivatsiooni, sest et nagu... Sa ei taha enam kogeda sellist emotsionaalset traumat, mis sa võibolla saanud oled. Aga sa ei saa jääda tuginema sellele motivatsioonipaugule. See pärast, et mitte kunagi see motivatsioonipauk ei kesta igavesti. See kestab väga kaua aega isegi. See võib kesta ainult mõni nädal. Võibolla mõni kuu. Aga kui sul kaab see motivatsioon ära, siis püüa meeles hoida oma miksi. Miks sa üldse alustad ja miks sa tahad seda teha. Mida selgem ja mida tugevam on su miksi jõud. Seda suurem meelis sul on reaalselt. Seda rohkem sa oled nõus offerdama ja seda rohkem oled sa nõus pingutama. Ja ilma miksita, kui sul ei ole ühtegi miksi, siis sa ilmselgelt ei tee mitte midagi. Ja kui sul pole ühtegi miksi, sa ei näe mitte mingil asjal pointi. Sest et, mõtle nüüd, kui sa ei tea, miks sa seda asja teed, siis sa ei tea, miks sa ka neid offerdusi ja pingutusi peaks tegema ju. Ja. See ongi kõik, mis ma öelda tahan. Die, peace out.